Bismillahirrahmanirrahim. La yushakkikannaka fil wa'di adamu wuqu'il maw'udi wa in ta'ayyana zamanuhu li'alla yakuna dhalika qadham fi basiratika wa ikhmadan li nuri sariratik. Al-haqqu subhanahu la yukhliful mi'ad faman wa'adahu maulahu syai'an wa in kana mu'ayyana zaman summa lam yaqa' dhalikal maw'ud fala yanbaghi ayyushakkikannahu dhalika fi sidqi wa'di rabbih lijawazi ayyakuna wuqu'u dhalikal wa'di mu'allakan ala asbabin wa syurutin ista'sara al-haqqu ta'ala bi ilmiha dunal abdi. Fa'alal abdi ay ya'rifa qadarahu wa yata'addaba ma'a rabbih wa yaskuna ilaihi fima wa'adahu bihi wa yatma'inna ilaihi wa la yatashakkaku fi dhalika wa la yatazalzalu i'tikaduhu fihi. Faman kana ala hadzal wasfi fa huwa 'arifun billahi ta'ala salimul basirah munawwarus sarirah wa illa fa'alal akas. Dilanjutan daripada kalam Ibnu Athaillah menyangkut dengan kita sebagai hamba tidak boleh meragukan terhadap janji Allah. Yakinlah pada janji Allah. La yushakkikannaka fil wa'di, jangan sekali-kali meragukan akan engkau pada janji Allah. Adamu wuqu'il mau'ud, oleh tidak terjadi apa yang telah dijanjikan. Wa in ta'ayyana zamanuhu, walau telah tertayin, telah tertentulah masanya mau'ud. Kenapa kita tidak boleh meragukan janji Allah? Li'alla yakuna dzalika qadham fi basirati, supaya tidak adalah demikian ragu itu, qadham fi basiratik, itu menjadi tercela pada pandangan batin atau pandangan mata hati kamu, wa ikhmadan, dan menjadi padam linuri sariratika, bagi cahaya rahasia kamu. Oleh Ibnu Athaillah kebesaran bertanya supaya katanya jangan meragukan terhadap janji Allah, sebab belum terjadinya sesuatu yang dijanjikan tidak menunjukkan kepada tidak benar janji Allah, meski zamannya telah ditentukan. Bahkan gedanya hang diragukan pada janji Allah, karena hal ini dapat membuat kerusakan atau celaan pada mata hati gedanya dan dapat memadamkan cahaya rahasia daripada hati gedanya. Jadi tidak terlaksananya sesuatu yang dijanjikan oleh Allah janganlah sampai membuat gedanya ragu terhadap janji Allah. Yang memandung tujuan baik mengaburkan mata hati kitanya dan memadamkan nur yang ada dalam hati. Oh ya. Tak penjelasan ke undang makna cara dah baca undang. Al-haqqu subhanahu, Allah yang maha benar lagi maha sucinya Allah, la yukhliful mi'ad, tidak akan menyalahi akan janji. Faman wa'adahu maulahu syai'an, maka siapa saja yang telah berjanji akannya oleh Tuhannya akan sesuatu, wa in kana mu'ayyanat zaman, walau ada sesuatu tersebut telah ditentukan masanya, kemudian tidak terjadi demikian yang dijanjikan, maka tidak sepantasnya lah bahawa meragukan akan man tersebut. Oleh demikian tidak terjadi apa yang dijanjikan, tidak meragukan pada benar janji Tuhannya. Janji Tuhan tetap benar. Persoalan hana wujud atau yang dijanjikan yang persoalan kedua. Jadi hanjit gara-gara hana wujud atau yang dijanjikannya, sehingga lagi tanya teragukan kepada kebenaran janji
Tuhan, atau malah bertingkat meragukan tentang kebenaran Tuhan. Kadang-kadang Tuhan bitan nena mata yang janji. Nah, kalau lebih parah lah menurut tingkatnya membawa kepada kufur. Jadi jalan-jalan yang dapat membawa kepada kufurnya getup dalam agama. Hanya lebih peluang. Jadi tidak sepantasnya lah bahawa meragukan akannya seseorang bunuh, oleh demikian tidak terjadi apa yang dijanjikan. Pat meragukan pat tidak sepantasnya meragukan pada benar janji Tuhannya. Karena tidak diberikan apa yang telah dijanjikan, bisa jadi karena faktor yang menghambat pemberiannya. Dijawali ayakuna hukum dzalikal wa'di mu'allaq ala asbabin wa syurutin ista'sarahul haqqu ta'ala bi ilmiha dunal abdi. Karena boleh jadi bahwa adalah terjadi demikian janji itu diikatkan atas beberapa sebab dan syarat yang memilih oleh Allah Ta'ala yang maha benar dengan mengetahui syarat dan sebab tersebut tanpa diketahui oleh si hamba. Kadang-kadang untuk wujud janjinya nak syarat dan ketentuan, yang tepu syarat dan ketentuannya ndra Allah Ta'ala. Tengok nak depu. Di karena tengok nak depu mahana terwujudkan syarat dan sebabnya karena faktor ketidaktahuan kita tengok. Jadi kerana tengok hana ada depu syarat dan sebab tinggal hana terwujudkan syarat sebabnya. Bahana syarat dan hana sebab tentu hana masyurut, hana musabab. Mahana terjadi puatan kali dijanjikan oleh Allah. Termasuk mesti dijanjikan lagi dalam hadis atau dijanjikan dalam ayat mitanya orang kahwin akan ke pemudah rezeki mesti umpama haji. Nya dalam kahwin kalimang tu dengan tapu ana jelas. Yang gara-gara hana hukum al-mautnya tak buat penjelasan anda tahu mantau udip Nabi, al-mautnya melalui lidah Nabi, bisa jadi melalui awliya. Ada yang buah awliya yang musuh tunuka akan kejadian tsunami raya yang ulun-ulun bersiap di negeri bandanya ke hana awliya kata berkabeh lem hana awliya dan hana Nabi. Al-mautnya melalui ayat atau hadis. Kalau lah ayat dan hadis dijanjikan dia kurang yang kamu kahwin sehingga hang lebih takut kefakir kan akan kemudah rezeki, atau orang yang pu baca waqiah mesti akan mudah rezeki. Tengok kahit dah baca mulai gelasal lah tujuh hana go. Yang bereje ke purakan gara-gara hana hukum hana terjadi atau yang dijanjikannya nyan hang gebi membuat tanya ragu terhadap kebenaran janji Allah. Karena menyatanya ragu terhadap kebenaran janji Allah akan membuat keraguannya menjadi kerusakan pada mata hati dan akan memadamkan cahaya rahasia hati katanya. Iluan penjelasan maksud belum macam dengan penting. Baqauluhu li alla yakuna dzalika syak kadahan fi basiratik wa ikhmadan li nuri sariratik. Maka siapa saja yang telah janji akannya oleh Tuhannya akan sesuatu, walau ada sesuatu itu telah ditentukan masa, kemudian tidak terjadi demikian yang dijanjikan, maka tidak sepantasnya bahwa meragukan akan seseorang oleh demikian tidak terjadi apa yang dijanjikan pada kebenaran janji Tuhannya. Karena bisa jadi bahwa adalah terjadi demikian apa yang dijanjikan itu digantungkan atas beberapa sebab dan syarat-syarat yang dipilih oleh Allah yang Maha Benar dengan mengetahuinya sebab dan syarat tanpa diketahui oleh si hamba. Bahkan hanya terjadi pada kali janji oleh Allah karena ada satu hikmah yang kehendak oleh Allah akan hikmah tersebut. Dan daripada ini pembahagian apa yang terjadi bagi sebahagian aulia bahawa berkhabar dengan bahawa sungguh pekerjaan akan hasil pada ini tahun kada bulan-bulan akan terjadi bak dunia. Kemudian hanya hasil, maka terjadilah sebahagian manusia dalam berpaling mereka itu aulia hepatih le hana terjadi. Ini tambah langbab nyosin. Dan sebahagian daripada ini pembahagian ini bahagian barang yang terjadi bagi Nabi SAW bak tahun Hudaibiyah. Ni bak gebite khabar oleh Nabi bak sahabat dengan terjadi penaklukan kota Makkah. Kemudian kahana terjadi bak tunyan, bahkan bak tuke dia. Bak tun sesudahnya. Yang mana Nabi lah ulun paling tahu Allah
Allah Taala lagi pegah sahabatnya taitunnya dia berhasil takluk kota Makkah. Tok udih nyata itun kan. Itun sampai hanjit damang sampai awalam tuke baru betul-betul penaklukan. Ini karena mungkin sebuah hikmah yang Allah Taala yang lebih tepu katanya hendak ada tepu. Nya miotonnya tabi aju penaklukan mungkin orang Islam atau sahabat Nabi gelem nak kesiapan yang matang. Bisa jadi kerana terlalu bereforia, kerana pernah pegah Nabi nya tonyo berhasil takluk Makkah. Mungkin hanya buat persiapan tepur kan. Ganggapnya haba Nabi kan pasti terjadi kerana wahyu sinyal dari Allah Taala. Jadi kan hanya kurang pegah persiapan, tamang ju bisa-bisa entet akan dijebak le musuh. Jadi ngena pegah peroken hambatan untuk terjadi penaklukan baktunnya, mungkin orangnya akan mencoba berfikir kembali pakannya sampai terhambat hana berhasil kali akan pegak persiapan yang betul-betul matang. Kegagalan dia dalam menikah hampir baktunnya bisa jadi kerana persiapan kalau matang. Dia hanjir gara-gara uman pusik pegah yang lagi-lagi dia akan pemudah hana pemudah malah mutur atas ago. Yang mutur atas agonya bisa jadi kerana sabuh hikmah yang Allah lebih tepu. Kadang-kadang persiapan kalau matang, kadang-kadang hana agak tanya dan menikah tunyo nak kesan tergesa-gesa, kadang-kadang manteng musibut agak purokun golem sip dewasa, golem matang golem bijak dalam fikiran. Yang bisa jadi karena yang maka ji wateh hana terjadi pu yang dijanjikan oleh Allah hanjit langsung dan yota ragukan tentang kebenaran janji Allah. Karena ada satu hikmah yang harus kita yakini yang Allah lebih tahu tanya hana ada tepu. Dum Nabi mentang, dum aulia mentang, dalam tentai kiban kali kejanji oleh Allah bak orangnya terjadi lagi kejanjikan. Ini boleh begah para nabi dan para aulia sendiri. Nah kadang-kadang pu yang kejanjikannya hana terjadi. Lanjut dalam fa'alal abdi maka miyamunan. Karena kitanya harus yakin pada janji Allah, tidak boleh meragukan janji Allah. Fa'alal abdi maka lazim mati hamba ay ya'rifa qadrah, bahwa mengenal ia akan ukurannya, akan kadarnya. Itu berturi kadar tu, bertatu soro tu. Tanya posisi abdun hamba. Wa ta'adab dan beradab beretika ia beserta Tuhannya. Dia sampai tak desak-desak Tuhan. Sampai tak gara-gara hana gebi ada yang kau janjikan, teragukan kebenaran janji Tuhan. Yang tanya kira kurang adab hana beretika. Wa yaskun ilaihi dan merasa tenang atau nyaman ilaihi kepadanya Tuhan. Pada apa yang dijanji akan nyaman oleh Tuhan dengannya apa yang wa yatma'innu ilaihi dan merasa tenang, ya benar merasa nyaman, merasa tenang jiwa. Wa yatma'innu merasa tumakninah tetap ilaihi kepadanya apa yang dijanji oleh Tuhan. Wala tashakkaku fi dzalik dan beragu ianya seseorang fi dzalik pada demikian. Wala tazalzal i'tikaduhu fihi dan baik sampai goncanglah i'tikad nyaman fihi padanya apa yang dijanji oleh Tuhan. Faman kana ala hadzal wasfi fa huwa arifun billah. Maka siapa saja yang ada ia di atas ini sifat, maka orang tersebut arifun billah, telah benar-benar mengenal Allah Taala. Salimul basirah, lagi selamat mata hati. Munawwar sarirah, lagi disinari atau dicahayakan mata hatinya. Fa illa fa'alal akas, jika bukan sifat seperti itu maka sebaliknya. Di sebaliknya orang jahilun billah, alian nakisul basirah, alian mudlamu sarirah, digelapkan mata hati. Ini sebalik daripada sifat itu. Kan? Kemudian penjelasan tentang lafaz baca bunuh la yusyakkikan. Syakkik dari tashkik. Tashkik taraddud fi wuqu'i syai', ragu pada terjadi sesuatu atau tidak terjadi, iaitu tashkik. Makna wa'dunya ikhbar bi wuqu'i syai' fi mahalli,
memberi khabar tentang terjadi sesuatu pada mahalnya. Yang makna wa'du, al-ikhbaru biwuqu'i syai'i fi mahallih. Yang untuk ukuran katanya yang dalam truk makam ulia, angka janji-janji yang keperah dalam hadis tu, janji-janji yang keperah dalam ayat, yang ada yang keperah dalam ayat dalam hadis yang ikhbar biwuqu'i syai' fi mahallih. Yang barang kasoi baca istighfar, pemudah rezeki, barang kasoi baca pemulazamah, baca surat Waqiah, baca surat apa, ayat kursi, nah, akan kepelihara je oleh Allah. Yang saatnya boleh dah baca ayat kursi, duduk unang timpang kandang kan rubah dia. Ha, yang pun je tak ragukan, ada yang kari janji lah hadis benar. Anjir kan, sampai meragukan terhadap kebenaran janji. Kadang-kadang hanya terjadi pu yang dijanjikan. Karena makna daripada awal benar ikhbar bi wuqu'i syai' fi mahalli. Makna kadah miyo mau'ud mukhbar bih. Miyo makna kadah syai'ud at-tankis fi syai', yang makna kadah. Kadahnya menganggap kurang pada suatu, atau hana tanggap na kedudukan atayan tanggap enteng, hana tanggap satu hal yang raya, yang akan kadah tanggap keji. Basirah kuwatul muhayya'ah li idrakil ma'ani, kekuatan yang dipersiapkan pada getanya untuk memperdapat ma'ani. Yang basirah, yang basar, yang kekuatan untuk memperdapat mahsus, karena mata memandang ada yang nampak. Yang basirah, mata hati melihat ada yang tidak nampak oleh mata. Yang sarirah kuwatul musta'addah litamakunil ilmi wal ma'rifah, yang yaitu basirah lam, kekuatan yang dipersiapkan untuk tamakun, untuk tetap ilmi dalam jiwa dan makrifah Allah. Ikhmatnya padam, yang makna bahasa Arab ikhmat kafa'uhu ba'da zuhuri. Desam ikhmat syai' kafa'u syai' ba'da zuhuri syai'. Desam syai' pada kali zuhur. Yang awal mata hati tanya kata terbuka, duduk ke padam, gara-gara ragu terhadap janji Allah. Kan? Kemudian Ibnu Athaillah melanjutkan kalam hikmatnya, idza fataha laka wijhatan minat ta'aruf fala tubali ma'aha an qalla 'amalu fa innahuma fataha laka illa wa huwa yuridu ayat ta'arrafa ilaika alam ta'lam anna ta'arrufa huwa muriduhu 'alaika wal a'mal anta muhdiha ilaihi wa aina ma tuhdihi ilaihi mimma huwa muriduhu 'alaika. Apabila membuka oleh Allah bagi kamu akan wijhah, akan satu jihad. Wijhah, makna wijhah kan pintu atau jalan masuk. Wijhah dari jihad, nah maksud lang kitab Ikadul Humam ni, Ikadul Himam al-babu wal madkhal, kan makna jihad. Apabila membuka oleh Allah bagi engkau akan pintu daripada ta'aruf, memperkenal diri Allah, keputurira katanya, fala tubali ma'aha, maka jangan engkau peduli sertanya terbuka pintu ta'aruf, oleh bahawa sedikitlah amal kamu. Fa innahu ma fatahaha laka, karena sesungguhnya Allah tidak membuka akan pintu ta'aruf bagi kamu kecuali padahal dianya Allah berkehendak akan bahawa memperkenal diri kepada kamu. Alam ta'lam, apakah kamu tidak meyakini bahawa sungguh memperkenal diri dianya Allah itu yang mendatangkannya perkenal diri di atas kamu, dan bermula amal itu kamu yang mempersembahkan akan amal kepada Allah. Di mana letak perbezaan apa yang kamu persembah kepada Allah daripada apa yang dianya Allah mendatangkan sendiri di atas kamu? Di dalam kalam hikmahnya membicarakan tentang topik
dibukanya pintu makrifat. Jadi bila sira hamba ka buka pintu makrifat li Allah, nyo tanyo hanggebi melalele dengan amal zahir. Patai tanyo katruk makam makrifat yang tinggi baik susah li gara-gara hang merumpuk pubut ibadat yang zahir. Urun tertimpa musibah yang luar biasa membuat nyan hasil kerja ahli masjid. Nyambe je susah umai rok hangpa jemaah ahli biasa rokon jemaah kat gadah pala 27. Yang anjit. Karena ibadat tanpa makrifah, ibadat dengan na makrifah dengan ibadat tanpa makrifah lebih bernilai ibadat yang na makrifah. Umam rokon ibadat 3 tapi hana truk ba makrifah. Karena amal badaniyahnya wasilatul lil amal kalbiyah. Amal lahirnya je ke sarana yang membawa atau mengantarkan kitanya kepada amal batin. Jadi punya amal zahirah je ke amal badaniyah je ke wasilah bagi amal kalbiyah. Nya kitanya katruk buat makam makrifah ke Allah, kupulam daya ingat ke amal batin. Karena Allah cara memperkenal diri kepada kitanya hamba dengan gebi bala. Keng Allah Taala apa gak tanya manis muka ismi pulang-pulang kemenan. Kemenan mana memperkenalkan ke lagi buat manusia kemenan memperkenalkan Madro Zahrul keliurungnya Ahmad kemenan cara memperkenalkan Allah cara gebeturi ro buat tanya hamba ngebi bala ke tanya. Balanya amsal fal amsal. Yang tingkat Nabi lebih 3 gebi bala. Karena dengan gebi bala ke getanya li Allah Taala, pulam balanyan bala yang luar biasa, di sinan ke tak akui letak kelemahan getanya hamba. Agina hidup man arafa nafsah arafa rabbah. Arafa nafsah bak getanya pada saat tertimpa bala. Gebi bala tutung kedai mati perumuh mati anik tinggal siro. Nyan baru tatu soro tak akui kelemahan roh. Tanya baru tatu di Tuhan. Dia tanya mentang serba mewah ndip tua di Tuhan hendak tatu diri. Jadi Allah cara memperkenal diri dengan gebi bala dan musibah. Maka pada saat tanya tertimpa bala dan musibah, yakinlah Allah telah memperkenal diri kepada anda. Di baik sampai gara-gara na bala dan musibahnya membuat tanya udip tanya pesimis, membuat tanya merasa putus asa anjir. Kenangan harus yakininya Allah kagak buka pintu untuk gebeturi ro katanya. Saatnya baik risau udip katanya gara-gara han merumpak beramal. Yang berokon tanya hadir masjid sabi kana sedia makanan di rumah, makanan kasiap belinya tinggal tajak masjid, nasor ke mana urangnya rumah kan meninggal, rumah kan tutung. Sehingga ibadat-ibadat amalan-amalan zahirnya kala yang hana merumpak pubut le nyan han gebi risau dalam agama. Karena yakinlah nyan Allah kagak perkenalkan diri bak rona bak kitanya nyan saatnya ditanya baik le tak peduli tentang din amalan zahir. Karena kupuman letak amalan zahir, tujuan daripada amalan zahir memandu untuk mengatruk kepada amal ati makrifah. Tanya katruk buat makrifah. Tapi baik sampai rencana hana buat apa lele. Kita salah empom dah. Di daulang yatid maksud daripada kalam hikmat di sini, apabila Allah telah membukakan salah satu jalan makrifah atau mengenal Allah bagimu, maka jangan kamu hiraukan mengapa itu terjadi walaupun amalmu sangat sedikit. Allah membukakan pintu itu bagimu hanyalah karena dia ingin memperkenal diri kepadamu. Allah membuka jalan tersebut untuk memperkenalkan diri kepadamu. Tidaklah engkau mengerti bahawa makrifat itu merupakan anugerahnya kepadamu, sedangkan engkau mempersembahkan amal-amalmu kepada Allah atau kepadanya. Maka apalah artinya apa yang engkau persembahkan kepadanya itu dengan apa yang dianugerahkan oleh Allah kepadamu. Wah, inang ni di mana letak perbezaan? Kan pasti beda kan? Menyota arruhno Allah bi ke kitanya.
amal, kita persembahkan atau hadiah ke Allah. Amal tanya hadiah ke Allah, tanya yang bi ke Allah. Jadi persembahan amal tanya kepada Allah, mengenal Allah yang merupakan kebutuhan yang besar untuk setiap hamba. Manakala Allah bukakan pintu untuk menuju kepada makrifat kepada Allah, yang merupakan anugerah terbesar dalam kehidupan kita. Jadi gebuka pintu jalan makrifah oleh Allah nya anugerah terbesar dalam kehidupan kita. Maka watanya kita hang lebih peduli kepada adit amal. Di baik membuat risau malu hang merumpok le pubuknya, hang merumpok le amai wirid, hang merumpok le amai sama dia. Kumpulan wirid sama dia. Tujuannya memandung untuk makrifat. Kata makrifat. Tena watai dah amai lam ni. Angka kan? Jadi yang kunci ji patrana. Kunci ji iaitu menyatanya terbuka pintu makrifat, nyatanya hang lebih risau bila gara-gara terbuka jalan makrifatnya membuat tanya sedikit kesempatan untuk beramal. Di mihan ada pegak penjelasan kan bingung kiban terbuka pintu makrifat sedikit beramal, makin makrifat makin kuat beramal. Rupanya ada penjelasan hukum itu terbuka pintu makrifatnya dengan gebi bencana dan musibah. Orang yang gebi bencana dan musibah tente kenyamanan gaknya dalam hidup pun kagak ada kadi wiwih le musibah yang gak alami yang gara-garanya baik membawaki kepada kurang kesempatan untuk beramal. Yang kurang kesempatan untuk beramal gara-gara na musibah baik membuat kitanya membuat hati kitanya risau, karena harus yakin Allah telah memperkenalkan diri kepada kitanya. Memperkenalkan diri Allah ke kitanya atau makrifat Allah hanya satu anugerah besar bagi hamba dalam kehidupan. Ian kata terima sabuk anugerah yang raik, masa tanya mentang risau dengan hal-hal kecil. Ada yang raik kana mentang risau dengan hal-hal kecil. Ya orang kana motor susah kana Honda. Susah na Honda lah motor kana. Mereka yo na Honda ingin ada nama tu ambulain teh ujian nak bayar piyo ke kedai gop, nak bayar piyo yuk rumah gop je tajak aju. Maka nama tu susah lah man. Rokam pak piyo ke kedai gop. Nyo kaji tajak aju teh ujian nam deh kada piyo kan. Jadi tekana hal yang besar anda perlu risau kepada hilangnya hal-hal kecil. Yang kamu faham pengertian kalam hikmah. Ini dah lanjut dah baca Habasyarih. Lanjut oleh Ibnu Abbad, ma'rifatullah ya ghayatul matalib wa nihayatul amal wal ma'arib. Mengenal Allah dianya itu sehabis-habis matlub, habis-habis tujuan. Wa nihayatul amal dan puncak daripada keinginan atau amal yang dicita-citakan atau harapan. Wal ma'arib dan hajat. Dianya makrifah Allah itu ujung daripada maksud, tujuan dan puncak daripada harapan wal ma'arif dan hajat. Fa idza wajahallahu taala abdahu bi ba'dhi asbabiha, maka apabila menghadap oleh Allah taala kan hambanya dengan sebahagian sebab-sebab makrifah, wa fataha lahu babat ta'aruf lahu, dan membuka ianya Allah bagi hamba kan pintu memperkenalkan diri Allah bagi hamba, minha nibaknya sebab-sebab makrifah benar, wa aujada lahu sakinah wa tuma'ninah fiha, dan membuat oleh Allah baginya si hamba akan kenyamanan dan ketenangan fiha padanya makrifah tersebut, maka demikian itu termasuk daripada ni'amil jazilah alaihi, nikmat yang agung, nikmat yang besar, nikmat yang luhur alaihi di atasnya si hamba. Maka karena itu nikmat, fayambari alla yaktarisa, maka sepatutnya bahwa tidak menaruh perhatian ianya hamba bima yafutuhu, dengan apa yang luput, yang hilang akannya hamba. Dengan sebab demikian Allah membuka pintu makrifah, pandai barang yang hilang kepada hamba yang daripada amalan kebaikan. Ham merumpuk li ja'um nasah, ham merumpuk li hadiri majlis ilmu, han merumpuk hadiri majlis zikir. Jadi Allah kagak buka pintu makrifat ke kitanya
baik ke menaruh perhatian kitanya kepada harta yang hilang. Karena kata temukan sesuatu yang sangat bernilai harga. Jadi gadah harta-harta yang lain dan tak fikirlian. Lagi tanya mesti kata rempok ka berhasil tapi dia kata dengan siro urinang cantik yang ingin tanik jadikan ke promo. Habis pulsa lang 3 bilion mesti juta nak masalah. Nampak dit 3 juta yang dit kita bandingkan keberhasilan kesuksesan katanya bak tak perlu membuat urinang yang tak inginkannya jatuh hati atau puisilah dia bertekuk lutut di hadapan katanya. Jadi taradud ulaili dari kampung tajak kampung ji tak merumpuk dengan kuimu mi kampung yan habis penggut jai selatan tu. Ana masalah ana bocor panunda lu 6 lego ni. Ana masalah nampak yuma. Karena kamu merumpuk sesuatu yang bernilai benar menurut anggapan dia oleh. Nanti dalam hubungan hamba dengan Allah Ta'ala. Jadi waktu kita kata dapat makrifah Allah, baik lejit ke menaruh perhatian gara-gara hilang hal-hal kecil, iaitu amalan-amalan kebaikan, wa ma yatarattabu alaiha, dan barang yang terbina atas amalan kebaikan daripada pahala, daripada raya pahala. Tinggal teman hampuk li pahala jamaah subuh, hampuk li pahala jamaah lu, hampuk li pahala jamaah za, hampuk li pahala apa ni? Pahala hadiri majlis ilmu. Yang lebih ingat lagi katanya. Karena sesuatu yang lebih bernilai itu makrifah Allah. Kamu kan? Makna kiban sip 3 ulang, apa ya ulang long. Ini mah biasa sambut urung-urungnya atau apa? Biasa 3 tu kan. Iya? Oh, tu boleh. Entah ulang lam. Fa idza wajaha, maka apabila hadap dia Allah Taala akan hambanya dengan sebahagian sebab-sebab makrifah. Mana ji sebab makrifah benar salah satu ji iaitu gebi musibah dan bencana. Allah ka gebi sebab makrifahnya ke gedanya. Wa fatahalahu babat ta'aruf lahu minha, dan membuka ianya Allah baginya hamba akan pintu memperkenalkan diri baginya si hamba melalui daripada pintu yang daripada sebab makrifah benar. Wa aujadalahu, dan gepejiat li Allah bagi hamba akan ketenangan dan ketenteraman pada makrifahnya. Maka demikian itu termasuk nikmat besar hati hamba. Karenanya nikmat besar fayam bagi selayaknya bahawa tidak menaruh perhatian ianya hamba dengan apa yang luput akannya hamba. Dengan sebab demikian dibukakan pintu makrifah. Pane barang yang luput ke hamba gara-gara gebuka pintu makrifah min a'malil bar, daripada amalan kebaikan, wa ma yatarattab, dan barang yang terbina atas amalan kebaikan nibak raya pahala. Di baik ingat le ke buat kebaikan hang merumput perbuat gara-gara tanya kata hadapi musibah, baik ingat le ke kagadah pahala daripada amalan kebaikan yang hang merumput perbuat. Wal ya'lam, dah hendak meyakini ianya hamba tersebut annahu salaka bihi maslakal khassah mukarrabin al-muaddi ila haqaiqit tauhid wal yakin min ghairi iktisabin minal abdi wala bi amal. Yakin oleh hamba bahawa sungguh Allah sedang memperjalan dengan hamba tersebut pada jalan orang-orang istimewa yang dekat dengan Allah. Budak kini tanya yang gebi musibah dan bencana yang nyo tanya ka ge perjalan ni Allah bak jalan urung-urung istimewa yang dekat dengan Allah. Baik malah pesimis terjadi musibah, malah putus asa. Dia yakin oleh si hamba bahawa sungguh Allah tengah berjalan dengan si hamba, tengah bersuluk masalah buat tempat tempuh, buat tempat jalan urung-urung khusus, urung-urung istimewa lagi yang tengah Allah. Al-muaddi, yang perjalan pada tempat khususnya membawaki kepada hakikat tauhid dan keyakinan. Karena tanya mereka tempatkan Allah pada posisi urang kasah yang totong Allah, nyo akan membawaki ujung-ujung mengantarkan katanya kepada hakikat tauhid. Karena tauhid yang sebenarnya tanpa melihat amal diri kan. Tauhid yang sebenarnya apa yang terjadi mandum di bawah tadbir Allah.
hana ada kekalan amal dro, hana ada kekalan hilah dan kekuatan dari dro. Yang tauhid yang sebenarnya yang hakikat tauhid. Kadang-kadang dalam beramal, walau kedih tempatkan posisi keikhlasan amal dan yohana karena makhluk, tapi minimal mantang melihat diri. Ini ada terjemah dalam bahasa Indonesia, masih melihat dalam tanda kutip aku. Maksud melihat aku yang beramal, bukan Allah yang mentakdirkan amal tersebut. Mantang dia amal road. Jadi mantang melihat dalam tanda kutip aku, nyan walau nak keikhlasan, katanya dalam truk hakikat tauhid. Hakikat tauhid orang yang tidak lagi melihat dalam tanda kutip aku. Jadi semua amalannya terjadi dari Allah sehingga agaknya lam makam fana, sehingga agaknya hampa dalam beramal. Hana tinggal li ke amal dro, hana dia li amal dro. Yo teh mantang dia amal dro. Hamdan tinggal dia tempat ngam ni dua masjid. Mandraweh kan. Jamaah kamu masjid. Nyati kau mantang melihat mantang melihat aku itulah dia. Nya orang yang ka hana dia kekal li amal dro nah, hana tinggal li kadang-kadang ada yang li orang hana dia ngapi. Sebab kehidupan ka hampa ka fana. Enggak, mari kan, aku udah pubi. Kerja aja. Kadang-kadang umat raweh pernah kerja. Apa nak depu dari kapana? Betul-betul fana tapi. Kan. Jadi benar harus yakin le tanya hamba bahwa Allah kagak bertempuh tanya bak tempat tempuh atau bak jalan urang-urang khusus yang tong Allah, yang semua itu mengantarkan kepada hakikat tauhid yang sebenarnya dan keyakinan min ghairi iktisabin minal abdi wala bi amal, dengan tanpa usaha dari hamba dan tanpa beramal. Apa apa cuman hadapi musibah saja yang diberi Allah, hana payah ibadat tahajud tengah malam, hana payah pegat usaha atau tak upaya dengan segala cara untuk mencapai makrifat. Dengan gebi bencana yang luar biasa oleh Allah ke katanya, tak tim sabar, tak terima bencananya, nganyan ke martabatnya je ke urang-urang khusus. Go ibadat muploton itu main tahajud kalau tentek. Saya gebi musibah, hantaman musibah yang luar biasa, bencana yang luar biasa, tak tim sabar, tak terima dengan lapang dada musibahnya, langsung ke gelah oleh Allah Taala je ke urang kawas. Igo yang ibadat puasa tip uro, ibadat tahajud di malam bulan nanti. Tanya anda terima musibah yang gebi oleh Allah ya, langsung je kurang kawas. Yang makna min ghairi iktisab minal abdi wala bi amal. Kalau hadis kena bukan Allah Taala apabila kabrat tat ke cinta ke hamba, nyo akan gecok pulang anak dan perumah dan harta. Tinggal zero, sebatang karau dia. Nya ka cinta sah. Sebab yang namanya cinta sejati tidak boleh ada orang lain. Ya kan? Berarti mio bertanya hana cinta sejati dalam Allah, tanya ati tanya berterikat dengan harta, ati tanya berterikat dengan anak perumah. Ya Allah ka betul-betul cinta sejati ke tanya, anak perumah harta pumantang yang dapat menghalangi cinta kita ke Allah, kepinah mendu. Yang kita menang kira-kira gambaran ji. Maka ada gebi bencana dan musibah berisau ati tanya tanggapnya Allah ka guna kuturi ro kepada. Allah tengah PDKT dengan lu. Tak terima dengan lapang dada. Benar kira-kira. Saya kepada pakai bahasa yang man urung mudah-mudahan. Pakai bahasa. Wal a'mal allati min sya'nihi ayyal tabisa biha hiya biktisabih wa bi amalih. Dalam kitab lain hanawe yang betul hiya kan wahia. Wal a'mal allati min sya'nihi ayya yatalab basa biha biktisabih wa bi amali. Bermula segala amal-amal, amal allati yang sebahagian daripada sya'annya si hamba bahawa melekat, mula basa melekat ia dengannya amal, itu dianya amal itu dengan usahanya si hamba dan dengan dipuput oleh si hamba. Gunakan kata kunci dalam hikmatnya baik tua, Allah membuka jalan makrifah ke kitanya hingga tabotu kitanya susah gara-gara kadid
amalan. Hai gara-gara gebi bencana atau musibah, susah ka kurang kesempatan tu beramal. Beramal atau amalannya kedudukan jih amalnya kan harus dah pubut dari bumlabasa. Sebab nyahana tak pubut kan terjadi amalnya. Amal yang sya'an hamba bahwa mulabasah dengan amal, yang amalnya terjadi gara-gara diusaha, diupaya dan dikerja oleh si hamba. Yang namanya ada kerja, ada upaya, ada berusaha untuk mewujudkan, fala taslam, han selamat daripada masuk penyakit artinya. Dan daripada dituntut dengan wujud ikhlas padanya. Amal yang tak persembahkan ke Allah seolah-olah Allah jegekun. Nyan ada yang kakak pubutnya dumna nak ikhlas. Nak ikhlas hana terima. Tapi nya hana mukabalah tapu. Gebi bencana yang luar biasa ke tanya, ngenyan je langsung gepeik tingkatan. Tapi nya amal hana jaminan bahwa setiap amal yang dah pubutnya hana hitam penyakit. Nak ujub, nak ria, macam-macam lah dia penyakit hati. Alan amal yang dah pubutnya baru diterima, getuntut oleh Allah padanya benar keikhlasan baru gebi pahala yang raya. Tapi punya musibah benar. Pengen riu keikhlasan, pengen penyakit dua musibah. Cuman tak tim sabar sagai. Bab musibah pubut bencana yang kerana keikhlasan sebab bencana yang Allah yang pubut. Pubut ditanya. Menyo amalan ibadat benar tanya yang kerjakan, han selamat daripada masuk afat dan gemuntalabah dengan wujud ikhlas. Empung kan? Jadi menyo gebuka pintu makrifat anda payah kerja sapu. Tapi menyo tak beramal ke Allah untuk tercapai kepada makrifat, kan Allah yang buka, yang letak syarat-syarat dan ketentuan. Karenanya ada tak iktisab, hana lepas daripada iktisab dan amal katanya, dan tehan selamat daripada masuk afat dan mutalabah dengan benar ikhlas padanya amal. Waqad la yasulu lahu ma yurid minas sawab inda munakasyatil hasib. Kadang-kadang tidak hasil baginya si hamba oleh apa yang dia kehendak daripada pahala ketika gesidang oleh orang yang periksa. Munakasyah kan munakasyah gesidang. Dia gesidang oleh orang yang periksa oleh Allah Taala atau oleh malaikat tengok. Rupaji hata yang dah pupuknya musabah hendak keikhlasan kerana menumpuk pahala yang raya. Tapi menyo bencana yang gebi bunuh yang tak pasti. Cuma kunci je kita sabar sagai. Sebab sabar yang sempurna ni as-sabru indas sadmatil ula. Hadis ni. Kesabaran yang kamal yang sempurna ketika sadmah pertama. Sadmah yang di saddam di hantaman. Terjadi hantaman musibah pertama kali, inan letak kesabaran yang sempurna. Tapi kebiasaan naya sabar wateka kamenahun. Hana le cara baru sabar ke pulam. Di sabar yang sempurna yang balasannya luar biasa. Yang indas sadmatil ula, ketika terjadi musibah pertama kali. Kan wate yang ada bikele. Wa aina ahaduhuma minal akar, di mana letak salah satu keduanya berbanding dengan yang lain. Makna ji ada yang gepeiklah kera oleh Allah Taala tanpa tak upaya dan tak beramal, dengan ada yang harus melalui upaya dan amal. Jelas berbeza. Karena ada yang melalui upaya dan amal tidak lepas daripada masuk penyakit dan dituntut ada keikhlasan. Kalau ada yang diberi oleh Allah sendiri, hanya dituntut tayang. Karena Allah dokang peik tingkatan mana. Kan tak ikra. Nya tak ikra. Nya peik oleh Allah, yang kan je dengan cara gepegerup kan. Kita cakap nak mik kena, nak mik mesti umur 2 tahun. Umur 2 tahun kaji rinyan dah. Kaji tak cakap ditanya tamat bak jaro nak mik kedeh bak anak rinyan keput tak pedu. Ngai ikra payah merangkak baca-bacut. Yang baik merangkak yang hana tertutup kemungkinan terpeleset kaki ruyup. Ditanya lagi yang si nyota ikra melalui amal nya hana tertutup kemungkinan hantru. Sebab dalam amalnya kadang-kadang nak unsur perkara-perkara yang membahaya atau merusakkan amal. Tapi punya yatif benar gepeik kera oleh Allah Taala. Wa misaluhu, bermula contohnya, bukan contoh. Ma yusabu bihil insan
minal balaya wasyada'id allati tanghassu alaihi lazzatud dunya wa tamna'uhu min taksiri a'malil bir. Pemula contohnya itu barang yang ditimpakan dengannya barang akan manusia daripada bala-bala, wasyada'id dan bencana, bencana allati yang terputus di atasnya si insan oleh kelazatan dunia dan dihalangi oleh bencana akannya si insan daripada memperbanyak amalan kebaikan. Jadi nasira manusia gebi musibah, bala dan bencana oleh Allah yang gara-gara merumpak bencananya terputus gotnya daripada kelazatan dunia, hana merumpak nikmati oleh kelazatan dunia dan terhalang gotnya daripada memperbanyak amalan kebaikan. Amalan kebaikan yang merumpak pu boleh. Fa inna muradahu ayastamira bakauhu fi dunya taibal aish naimal bal. Maka bahawa sungguh maksudnya si manusia yang tengah tertimpa musibah bunuh itu bahawa berlanjutlah keberadaan atau kekalnya si insan dalam dunianya hal keadaan bagus kehidupan ji, naimal bal lagi makmur hal ji. Naim nu umah licin ni, makmur hal nang kamus nama makmur. Maka bahawa sungguh maksud si insan muno bahawa berlanjutlah kekalnya si insan dalam dunianya hal keadaan bagus penghidupan lagi makmur kondisi ji. Dan adalah hal si insan pada mencari kebahagiaan akhirat halul mutrifinal mutawarriin. Itu keadaan orang yang hidup mewah tapi berusaha untuk war'a, tawarruk, orang takalluf, berat-berat untuk terus berwar'a. Mutrifinnya orang yang hidup mewah, atau nama lain orang yang berbuat sesuka hati, yang mutrifin dari tarafuh mutrifin. Jadi getanya yang kadi timpa musibah atau bala yang balanya dapat memutuskan kelazatan dunia dan menghalangi daripada memperbanyak amal kebaikan. Kadang-kadang lagi tanya ada maksud udip tanya berlanjut dalam dunia alian berjerah kehidupan baik sampai lagi nyo dalam bencana tapi bermakmur keadaan udip tu. Yang kena mandu maksud lagi kan. Yang gepegali dengku getanya yang kata hadapi musibah tapi manteng keinginan model mende yang berarti dalam tak cari kebahagiaan akhirat tanya sama lagi orang hidup mewah tapi usaha untuk keluar sulit no. Hey kitanya peng le kehidupan mewah tapi dapat saron keluar macam cara hey tembi payah yang sama aja lagi orang kegebi musibah oleh Allah Ta'ala. Tapi agaknya mentang maksud dak jid berlanjut udip ke hidupnya dan berget kehidupan yang bermakmur kondisi atau hal gaknya. Nyan hal orangnya dalam mencari kebahagiaan akhirat sama lagi orang yang udip mewah tapi mutawarrik. Fala tastakifu nafsuhu illa bil a'mal adz-dzahirah. Maka dia anggap enteng oleh dirinya si hamba bunuh kecuali dengan amal-amal zahir yang tidak ada besar beban. Artinya amal zahir, artinya si hamba pihak padanya amal zahir. Jadi getanya yang orang yang bunuh hal orang yang udip mewah tapi mutawarrik nya hana tanggap li ati atau nafsu getanya hana tanggap enteng kecuali amal zahir kan. Amal zahir yang la kabira mu'nah alaihi fiha. Amal zahir yang hana raya beban artinya si hamba pihak padanya amal zahir dah hana masyakkah dah hana ikah li amal zahir artinya hamba akan kelazatannya si hamba. Dah hana luput akannya si hamba oleh syahwatnya si hamba. Mana ji meno? Mio tanya dalam tertuntut kebahagiaan akhirat sama lagi orang udip mewah yang war'a. Ini tanya yang nak anggap enteng amal zahir tak kan? Amal zahir yang hana raya beban.
nya lagi amal-amal batin nya hana tangga eteng ulam mesti bencana puno na musibah yang hana siap sudah hadapi pi amal-amal zahir yang hana upu hana berat sia umrah yang mesti beli lagi pi hai ibsawan apa kembagaan bakja kan hana ikoh kelazatan ini dah hana leput syahwat apa walaupun tujuan tu yang ibadat tapi nak syahwat nak kesenangan baik kalang-kalang nangro kan baik main-main sambil shopping dah. Jadi hati kita hana dianggap rendah atau enteng, hana dianggap pui kecuali amal-amal zahir sagai. Nyamanya tanya dalam cari kebahagiaan akhirat lagi model urang udip mewah tapi usaha untuk war. Nya maksud tanya benar. Wate hadapi musibah. Maksud Allah kiban wa muradullah minhu ayyutahhirahu min akhlaqihi laima. Bumla maksud Allah daripada si insan yang gebi timpa bala dan musibah uno atau bencana ayyutahhirahu itu wa bersih dia Allah akan si insannya daripada akhlaknya si insan yang tercela. Tujuan Allah lang gebi bencana dan musibah ke kedanya untuk ke pegelih kedanya daripada akhlak-akhlak yang tercela benar. Sebab mio katanya udip dalam keadaan nikmat dan senang dan mewah kadang-kadang hana lepas daripada siput-siput yang hana god hana tawazung dekat burung urang kan hana rasa sayang ke urang fakir. Jadi kepi musibah dan cobaan supaya mengata rasa apa yang kau rasa li saudara tanya yang lain. Itu tujuan Allah dengan gebi bencana dan musibah untuk pegelih katanya dari akhlak-akhlak tercela. Wa yuhawilu bainahu dan untuk tahwil kepupaling antaranya si insan dan di antara sifatnya yang tidak baik, sifat yang mazmum, sifat yang tercela. Wa yukhriju dan untuk keputubil ya Allah akannya si hambayan si insannya min asri wujudih ila muttasi' syuhudih daripada seluruh wujudnya si insan kepada keluasan syuhudnya si insan. Asriyan makna jami' daripada jami' mana asri jami' pada seluruh wujudnya si insan kepada keluasan syuhudnya si insan. Ada makna syuhud kan itla' ala Allah bi'aini kalbi melihat Allah dengan mata hati kan syuhud kerana memang makna roi syuhud atau syahadah pada lughat al-itla' ala syai' ayanan melihat ada sesuatu dengan mata kepala yang kan syuhud. Jadi katanya punya kagebi truk makam makrifah ke makam syuhud kan. Yang mentang tanggap pu yang dah pubutnya dengan hilah dan kekuatan roh tu, yang mentang tak mentang deh takalan eksistensi roh tu. Di dalam beramalnya mentang nampak eksistensi roh tu. Dalam syuhud Allah. Allah tujuan gebi bencana dan musibah ke katanya untuk gena pinah katanya dari mantang deh eksistensi draw tu dalam beramal kepada keluasan syuhud Allah. Atau dah beramal hana deh le draw, hana deh le amal draw, hana deh le wujud draw tu. Yang na wujud Allah. Yang kenan tujuan dengan genik mai tanya. Tapi tanya mendan maksud benar umannya ada jid payam pajam baik le lagi nya begatlah udip becunan. Baik le musibah lagi nya. Benar lapat dah tinggalnya wala rumah ka tutup lampai pai menasa. Nyan bertentangan kadang-kadang antara keinginan kita dengan keinginan Allah. Nya gambarkan persis lagi urang puno yang hidup gak nyan mewah tapi berusaha untuk warang. Oh kan? Karena maksud Allah benar untuk kepusuci tanya daripada akhlak tercela dan kepupaling antara tanya dan antara sifat yang tercela dan keputubit tanya daripada seluruh wujud tanya kepada muttasa' syuhudi kepada keluasan syuhudnya si hamba. Empat keluasan syuhudnya Allah baik hamba. Wala sabila lahu ilal usul ila hadzal maqam ala ghayatil kamal wat tamam illa bima yadaddu muradah wa yashawishu alaihi mu'tadah. Dan tidak ada jalan baginya insan sampai kepada ini posisi ada sehabis-habis kamal dan tamam. Ya kamal yang kembali kepada sifat, ya tamam kembali kepada zat. Dua makna sempurna sifat dan sempurna zat.
Hana jalan baginya insan kepada sampai kepada ini posisi ada sehabis-habis kamal dan tamam, kecuali dengan barang yang berlawanan akan keinginannya, wa yushawishu, dan dengan barang yang dapat diperkacau atasnya si insan akan kebiasaannya. Jadi jalan satu-satunya untuk sampai kepada posisi yang sempurna, kitanya sebagai hamba Allah yang katruk makam arifin, melalui perkara-perkara yang bertentangan dengan keinginan dia. Mungkin tercapainya posisi yang tinggi tapi dengan cara yang perokon yang tak senangi, mungkin. Yang lagi kitab biji tapi payah mula, payah kan? Ini ada orang dekat ilmu laduni untuk tak dapat ilmu laduni melalui ketakwaan. Karena takwa bisa mengantarkan ilmu, dan dengan beramal yang kadang-kadang anak padanya. Sebab Nabi ke janji tapi nak kontroversi, nak beranya sahabat ke Nabi. Man amila bima alima aurasahullahu ilma lam ya'lam. Orang kata dia amal dengan ilmu yang gaya depu, yang gaya depu tak amal je mendung. Ya Allah akan gewarisi kedanya pengetahuan ada yang dalam dadu. Dalam depu. Mungkinan letak ilmu laduni. Karena ilmu laduni benar ketakwaan baru merempak. Ana lain iktisab pada usaha yang mendung. Mungkin teruk geroi. Jadi hana jalan untuk teruk kepada posisi yang sempurna kecuali dengan barang yang berlawanan akan maksud dan dipewiwi hatinya akan kebiasaannya. Diperkacau kebiasaan. Katanya kebiasaan kan masa hanya mengah tamano pak jebu alian pu menyenang ngopi siat duduk siat relax pergi ke mana katrok dekalullah yang kebiasaan nanya si uro-uro cap bang kejadian musibah bu bunga kaca uro nampak rokan bodi plo kena ngopi yang sampai malang orang kena ngopi mereka dia enggak pungo dia kalau kena ngopi nya ikeng gai pewuh adat ke gai pewuh kebiasaan nayo. Jadi yang inti untuk tercapai kepada maksud posisi yang tinggi harus dengan jalan yang berlawanan dengan keinginan dan dengan jalan yang dapat mengacaukan kebiasaan kitanya. Wa yakunu haluhu hina idzin muamalah bil batin, dan adalah kondisi seseorang ketika itu muamalah dengan batin. Ni tengok dia kata hadapi bencana dan musibah kali muamalah dengan zahir dah, muamalah dengan batin. Maknanya hati tengok dalam untuk perokon tercapai kepada makam yang tinggi benar, tinggal hati lagi ada pergi tak terima pu musibah bencana yang bila Allahnya dengan lapang dada. Hanali muamalah zahir kan. Yang perokon nak sembahyang duha, tengah musibah apa dengan sembahyang duha, lagi bantu tsunami rusak, apa dengan sembahyang duha dan kawan manyet anda. Ke muamalah batin dah lagi kan. Hana muamalah zahir. Tengah ipai uleli tengah langkah menyepat dan sembahyang duha. Mereka ni jam pukul 8 kada sembahyang duha. Yang hotel lagi kan muamalah dengan Allah melalui batin. Wala munasabata bainaha wa bainal a'mal zahir, dah ana kecocokan antaranya muamalah batin dan di antara amal zahir. Mana hana munasabah ini beda-beda derajat. Hana munasabah ti hana cocok ji lain jalur antara muamalah dengan zahir dan muamalah dengan batin, beda-beda. Kemudian kabeh ya. Fa idza fahima hadza, maka apabila dipaham oleh si manusia akan ini penjelasan muno, alima anna ikhtiyar Allah lahu wa muradahu minhu khairul lahu min ikhtiyarihi li nafsihi wa muradihi laha. Diyakin oleh si manusia muno bahawa sungguh pilihan Allah untuk manusia tersebut dan maksud Allah dari manusia tersebut lebih baik baginya daripada pilihannya untuk dirinya dan maksudnya untuknya diri. Jadi waktu kata yakin bahawa hana kesamaan antara muamalah batin dengan muamalah zahir, malah gara-gara gebi bencana musibah itanya muamalah batin dengan Allah Taala ka kurang waktu untuk muamalah zahir. Yang menyata pahaminya
niscaya katanya akan diyakini bahawa pilihan Allah ke katanya dan lagi yang diinginkan oleh Allah yang terbaik. Memandang dengan pilihan roh dan lagi yang tak inginkan ke roh. Sebab nam tulis dalam kitab tasawuf, apabila Allah guna lipat musafah bu'di bainahu wa bainallah, idza aradallah ayyatuwiya musafatal bu'di bainahu wa bainal abdi sallata alaihil bala. Allah bila guna lipat jarak jauh antaranya dan hamba, mana guna lipat lagi aja dia bentang kan je hujungnya dengan hujung je. Dia kata lipat kata mana je kena putar antara jarak Allah dengan kitanya. Sallata alaihil bala. Allah akan gerasi gebi atas hambanya bala. Berarti jalan untuk dekat kepada Allah melalui bala, melalui bencana dan musibah. Maka dia tak ada jadi bencana dan musibah, biar risau hati dia. Karena yang harus diyakini yang Allah kagak buka jalan, kagak buka pintu untuk berkenal dulu. Tinggal tanya mau berkenalan dengan Allah atau tidak mau. Allah telah membuka jalan untuk memperkenal diri. Tinggal kita mau memperkenalkan diri dan menerima perkenalan Allah atau tidak mau. Sedangkan dalam tasawuf kepegah jalan untuk ke Allah melalui bala dan musibah.